Shalom, selamat pagi Ibu Guru dan teman-teman. Hari ini saya akan memberikan contoh cara membuat slime. Bahan-bahannya adalah wadah, pengaduk, lem, activator, dan air secukupnya. Langkah pertama, masukkan lem ke dalam wadah. Lalu tambahkan air secara perlahan sambil diaduk. Kalian boleh menambahkan pewarna makanan atau hiasan jika kalian mau. Langkah ketiga, tambahkan activator ke dalam adonan sambil tetap diaduk sampai menggumpal. Sampai hampir seperti ini. Langkah keempat, pindahkan slime ke dalam wadah yang bersih dan tertutup. Diamkan sampai 30 menit. Nah, seperti ini. Sekarang diamkan selama 30 menit. Yang seperti yang sudah saya bilang tadi. Lalu slime siap dimainkan deh. Saran saat bermain slime: 1. Cuci tangan setelah bermain slime. 2. Jika anak di bawah 3 tahun bermain slime, lebih baik ditemani atau diawasi oleh orang tua. 3. Jangan sampai termakan atau tertelan. Sekian cara dan saran saat bermain. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Terima kasih. Dadah.